Thank you so much Rutono bele ke hambai ang puya no jotono nakasano tangin ke ang orucha mongolerik bol khai pai kha abo kisa tamunai ang asik stage a rucha mono perform khai jigya abaga yang le kisa pogi thanga abon bagi jotono nakasano angki kisa misa borok ongi phaima ba bakha ganang ba pokra kisa angki jenggoton abo kisa adjust ma khaile nai angki puila no joto palki ase tini boro gong bhai ka belai kana excited ang jag ang tini norok na logi nai ki joto palki kisa khorang khalai na he deba joto no happy dream aba se sikli fan ta mo norok ni a khorang tai norok ni aya fa khorok mani khorang khana ke se chago fan phayo norok ni biskang goro chamani bagi te bo fan man norok ni tamnai hamjak mung nu khangke hangke ang tai belai kok saya tangenge jengoro tini perform finance